Kaç litre oldu? 3 litre. Arter kan gazı sonucu geldi mi? Geldi hocam burada. pH 6.8. 5 ampul sodyum bikarbonat hazırlayın. Hemen hocam. Entübe edeceğim. Steril. Yatağa inerin. Bugün maalesef rüzgarı yakalama konusunda şanssızlık. Motorları çalıştırarak gittik. 5 senedir yelkenli sporuyla uğraşıyorum. Zerre heyecanımı kaybetmiş değilim. O kadar zevk alıyorum. Muhteşemsiniz. Bir dahakine beraber gidelim. Hı? Defibrilatörü hazırla. Hemen hocam. Aklın nerelerde Bülent? Hı? Demle beri bir telefondasın bir saatinde. Uğrayacaktı belki Ömer. Ömer, Bizim Ömer cerrah. sen hala Ömer'le görüşüyor musun? Nasıl? Alışmış mı yeni yerine? Alışmış hocam. Keyfi yerinde. Gelseydi konuşmak istediğim bir şey vardı. Çocuğu daha yeni yolladık. Geri çağırmayı mı düşünüyorsun yoksa? Hocam yine aklımı okudunuz. Şimdi şöyle malum cerrahide işler çok yoğun. Bugün aklıma geldi. Bu bizim Ömer dönse, ekibi sistemi iyi tanıyor. Ameliyatlarda asıl cerrah asiste etse. Açma kapamaları yapar. Hatta biz ne istiyorsak onu yapar. Yumurtayı çekişle kıralım diyorsun yani ha? Biraz öyle tabii ama işleri hızlandıracağı kesin. Gelsin konuşalım. Siz nasıl uygun görürseniz hocam. Bir de şey vardı. Erol Bey ameliyatı için bir doktor önermemizi istiyor. Ne inatçı adam. 50 kere konuştum kendisiyle. Zorlu bir ameliyat. Yani başarı ihtimali %30. Haklısınız hocam, haklısınız. Ben de izah etmeye çalıştım kendisine ama her şey zeval olmaz. İyi bir doktor aradığımızı söylersin, konuyu da bir daha açmasın. Anladım hocam, evet. Bence de soğutmakta fayda var. Defibrilatör hazır. Geri çekilin. 1, 2, 3. Yükle. Hazır. Geri çekilin. 1, 2, 3. Ömer neredesin? Ne yaptın? Kaza falan mı yaptın? Kalkacak adamlar birazdan. Hocam, erken kalkmışsınız. Yorgun Bülent, erken yatmak istiyorum. Hesabı ödedim, merak etme. Otursaydık biraz daha, Ömer'le konuşacaktık. Ömer meselesini düşündüm. Sonrası pek doğru gelmedi. 2 aya kadar icra kurulu toplantısı var biliyorsun. Seçim yapılacak. Bu süreçte rakiplerimize fırsat vermenin bir anlamı yok. İyi akşamlar hocam, iyi akşamlar. Ulan Ömer. Ulan Ömer bitti. Bir daha gözüme görünme sakın. Sakın.
Hocam. Ömer hocam. Ömer hocam, ölüm saatini ilan etmemiz lazım. Saat 20:40.